Tsis txhob nco txog kuv lawm os nkauj Hmoob. Hnub no kuv twb pom koj mus tau ib tug zoo, es koj tsis txhob nroo txhob seev, txhob noog kuv moo ntxiv lawm nawb mog. Tsam luag hnov ces luag tsis xav hlub koj. Kav tsij rau siab ntso mus pib koj lub neej, tab cuab vij zeej ua ib tug niam tsev zoo rau luag mog. Nco ib leeg kho siab ua luaj, mloog zaj nkauj twb los kho siab kho. Lub ncauj tiag mus zoo nkauj, lo lus siab ntsib ntsib mob mob, lam tias tso los siab nws quaj rhi. Ncauj lam luag li ntxhi, hauv lub siab npau rhi, vim tsis xav pub koj nrug kuv li. Thaum uas Nraug Kws thiab Nkauj Mim nkawd tau mus ntsib tej yam txawv txawv li ntawd tag, ua rau nkawd ob leeg ces cia li los ntog mob pw rau saum lub lav. Ob tug daj tsev noj mov tsis qab, niam thiab txiv txhawj txhawj, lawv thiaj li mus hu tau cov txiv neeb uas txawj txawj neeb txawj yaig uas yog ua neeb khawv koob ntawd xwb, thiaj li tau ua ib thaj neeb nyab nyab tuaj mus kho nkawd ob leeg tag nrho. Tom qab uas ua thaj neeb nyab nyab ntawd tag lawm, ces Nraug Kws thiab Nkauj Mim nkawd mam li rov qab zoo los, mam li rov qab nquag noj mov plhu mam li rov qab tshiab. Yog li no lub sij hawm twb dhau los tau peb lub hlis tom qab no ntxiv, ces txawm nyob rau hmo ntawd Nraug Kws txawm ua ib tug npau suav, ua li cas Nraug Kws rov qab mus pom Nkauj Xyw. Nyob rau lub sij hawm ntawd Nkauj Xyw quaj quaj kawg nkaus li. Nraug Kws thiaj li txawm hais rau Nkauj Xyw hais tias, Nkauj Xyw, yog muaj teeb meem dab tsi? Ua li cas koj ho yuav mus quaj tag npaum li? Yog koj muaj kev nyuaj siab dab tsi no qhia rau kuv soj. Nkauj Xyw thiaj li mam qhia rau Nraug Kws hais tias, vim Nkauj Xyw yog ib tug nkauj xyw dab xwb, nws tsis yog ib tug tib neeg zoo ib yam li uas Nraug Kws, ces ntshe nkawd yuav nyob ua ke tsis tau. Txij li hnub no mus rau yav tom ntej ces ntshe Nraug Kws yuav tsis npau suav pom Nkauj Xyw li lawm no. Es kom Nraug Kws ua ib siab mus yuav Nkauj Mim, mus hlub Nkauj Mim thiab yuav Nkauj Mim los nrog nws nyob. Nkauj Xyw yuav ua ib siab mus thawj thiab rau puag pem ntuj, yuav thov los yug ua Nraug Kws thiab Nkauj Mim nkawd ib leeg ntxhais nyob rau hauv nkawd tsev neeg, thiaj li tau nrog nraim thiab pom Nraug Kws txhua lub sij hawm. Thaum Nkauj Xyw hais li ntawd thiab quaj quaj li ntawd tag, Nraug Kws thiaj li txawm rub rhe Nkauj Xyw los puag kiag rau hauv nws lub xub ntiag thiab hais rau Nkauj Xyw hais tias, Nkauj Xyw, koj yuav hais dab tsi li koj, kuv yeej tsis pub koj mus kiag li. Koj puas paub hais tias kuv hlub thiab nco koj npaum li cas, yog koj mus lawm no es kuv yuav ua li cas nyob? Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ces txawm pom dheev ob tug txiv neej hnav ob ce khaub ncaws dawb dawb txawm ya los tsaws ntua rau ntawd. Nkawd thiaj li txawm hais kiag rau Nkauj Xyw hais tias, Nkauj Xyw, tsuag tsuag cia li mus tam sim no, twb tag koj lub caij lub nyoog lawm. Thaum no nkawd thiaj li txawm los rub rhe Nkauj Xyw mus, ua rau Nraug Kws tuav rawv Nkauj Xyw sab tes ruaj ruaj tsis tso li. Lub sij hawm ntawd txawm hnov nrov ziab los mus tuav kiag Nraug Kws sab tes. Me tub, koj cia li tso tus me ntxhais ntawm koj sab tes tam sim no. Nraug Kws thiaj li mam tig kiag ntsia ua ciav txawm yog ib tug txiv neeb tuaj txog ntua rau ntawd lawm ntag. Tus txiv neeb thiaj li txawm hais kiag rau Nkauj Xyw hais tias, Me ntxhais Nkauj Xyw, tej lus zoo wb twb tham tag lawm, koj cia li ua raws nraim li qhov kuv hais xwb, nws yog ib qho zoo tshaj plaws rau koj na. Yog koj xav nrog nws nyob ua ke tiag no, koj yuav tsum ua raws nraim li kuv hais xwb, kav tsij mus thawj thiab. Txawm pom ob tug txiv neej uas hnav ob ce khaub ncaws dawb dawb thiab tus txiv neeb muab nkawd rub rhe, ua rau nkawd ob sab tes plam plhuav, pom nkawd ob lub kua muag ntws si tawm plaws los. Ncav tes npaum li cas los yeej ncav tsis cuag li lawm. Tus txiv neeb ces tuav rawv Nraug Kws sab tes rub lwj rub lias thiab coj Nraug Kws rov qab. Ho nyob li ntawm ob tug txiv neej yawg dawb dawb nqa ob rab ntaj ntawd, ces tuav rawv Nkauj Xyo ob sab tes mus rau pem tim ub lawm lauj. Ua rau nkawd ob leeg mas mob siab tshaj plaws li, tig tuaj sib ntsia los ua cas ho yuav los nyob ua ke tsis tau li lawm, yuav khiav tsis tau los sib puag kom zoo lub siab hlo li. Ob leeg txawm sib ntsia sib ntsia li ntawd, Nraug Kws ntsia ntsia Nkauj Xyo, txawm raug ob tug txiv neej yawg dawb dawb ntawd coj mus ploj ntais rau pem tim ub lawm lauj, yaj ntshis mus lawm. Thaum Nraug Kws tsim los thiab nws xeev rov qab los ces ua cas hnov tsheb neb nrov zig ziag ho nrov neb nrov nphiv npha pem hauv plag tuaj xwb. Nraug Kws thiaj li paub kiag hais tias qhov uas kuv tus hluas nkauj mus li no mas twb vim yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ua neeb kho kuv lawm. Lawv tau ua neeb quas lawm es kuv tus hluas nkauj thiaj li ncaim kuv mus li no. Kuj yog hais tias ua rau Nraug Kws tu tu siab kawg nkaus li, lub kua muag ntws si xwb. Twb vim hais tias nyob rau hnub uas tus txiv neeb ntawm no tau tuaj ib thaj neeb nyab nyab kho thiab quas Nraug Kws nrog rau Nkauj Mim nkawd ob leeg. Thaum tus txiv neeb no mus txog ntua rau sab yeeb ceeb ntawd, uas yog mus txog ntua rau sab tub tuag teb, tus txiv neeb ntawm no thiaj li mus pom thiab mus paub tag txhua yam txhua tsav. Yog li ntawd, tus txiv neeb ntawd thiaj li mus ua tib zoo hais rau Nkauj Xyw hais txog txoj kev sib hlub ntawm neeg thiab dab yeej tsis muaj hnub uas nyob nyob ua ke tau kiag li. Yog li no nyob rau lub sij hawm ntawd ces tus txiv neeb thiab Nkauj Xyw nkawd, nkawd ob leeg twb tau los sib ntsuas zog.